bi dawî dibe. Li vir çandê însanan gelek pirsgirêk tune ji malbatan.